Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyó gom así, miyó onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 27 tarík Januari 2026, aijjar hóbor óilde Military Councilor leká hotá sóoliyóre sai fáisala goríbolla Gambiyar wokil ókkolor torfóttun ICJ re dorhás. Butidongor mazé lagatar Mog bagiye dóri dóri lizar goi de, inor dara Rohingya koumor uore Mog bagiye double genocide cúru goijjé de, inor babote hoiyum buli acá gorír. Yiántu hoek din hóbor tula no za, gaa tó gom nái ar gór lora foijjé de yiánolla. Ehár Rohingya koumore genocide goijjé de yiánolla Bormar hókumote Gambiyar torfóttun ICJ kuthor mazé bisar diyé de héçe aijja bout din óiye mabala oral statement ókkol dedde héçe Gambiyar torfóttun ziín niki elzam ókkol lagaiyé sobut fottor loiyóre inore Bormaye inkar goijjé de inot. Baade Gambiyar wokil ókkole goto hailla lótiyóre arekbar cúru goijjé. Ehá Rohingya genocide or case ot ziín Rohingya koumore genocide goijjé de híin mabala ICJ kuthor mazé diba niki hotábattára hoódde héçe Bormaye ziín niki boyan ókkol der inore cúndor gorí fúnibolla ar nozor dibolla ar ziba Bormar Military Council or torfóttun goijjé de zulum ottisari ziín genocide óiye de yián pakka sobut fottor loiyóre héndilla mozbutir sáte añára daháiye ar nozoriya ziín asé inor yó daháiye, expert ókkolor torfóttun boyan ó diyé. Ehá ziba niki Gambiyar wokil Mister Paul Reichler ziba niki asé, ibar torfóttun hoódde, UN or ziba niki IIMM asé, Rohingya koumor case ore saik goríbolla, híbar torfóttun faiyé de ziín niki sobut fottor goba 42 zon asé de itarar ziín niki boyan ókkol diyé, inore UN Fact Finding Mission or report mutabek mozbutir sáte añára daháiyi. Arkanor uttor dháke Butidong, ziín niki Ratidong, Butidong, Mongdong mazé kessú fara ókkol, Cóippiyam fara ziyán niki asé, yiánor mazé Military Council or torfóttun pablik ókkolore gír diyóre, fottí gór gór zaiyóre hámla ókkol goijjé, baade oin dórai diyé, ar inore oin dórai dibolla order mutabek diyé de, ar hámel maiyafuaindóre, gurafuaindóre, sai sitiyóre, rahám sára kotole am goijjé de yiánor yó mozbutir sáte sobut fottor loiyóre Gambiyar torfóttun añára daháiyi. Yiánolla Gambiyar ziín wokil ókkol asé itara Arkanor bútore ziín Military Council or kotole am, berahami kotol ziín asé, inore kuthor torfóttun ziín kuthore daháiye ar yar age Bormar wokil ókkolor torfóttun híinore condemn goijjé, kobul no goré, ar kessúre iín sóiyi sobut no en hoiyóre hoiyé de yiánot añára juab didde iín goba sakki loiyóre en hoiyóre yó hoiyé. Ehá ziín maiyafuaindóre torika banaiyóre ottisari ókkol goijjé ar maiyafuaindóre rape gorá ziyán asé, yiánore Rohingya koumore sáf goríbolla átiyar hísafe estemal goijjé, bola zuri decóttun baire zaibolla mojbur goijjé de yiánore sai siti tará zani fúniyóre goijjé de, ar militarir ziín Rohingya koumor uore goijjé de asé, iín decór baáre niyoli zaibolla, decóttun bair goríbolla, zomin sára banaibolla, uggúa zatire sáf gorí cíñoróttu udda hótom goríbar moksód loiyóre Bormaye goijjé de. Ehá Fact Finding Mission asé de ibár report mutabek tará uggúa loiyóre goijjé de no. Fact Finding Mission or report loiyóre bos bana kes aiccé de no. US State Department, Amerikar State Department or report, PILG, ziba asé ibá, baade Fortify Rights, baade Physician for Human Rights, PHR, baade OHCHR, ziba niki High Commissioner Office, UN or, Amnesty International, baade International Crisis Group, Save the Children, baade Odhikar, baade aró beca beci group ziíne niki Rohingya koumor uore óiye de zulum híinore tará ekku fúañti sáik goijjé de no, alok alok goríyore tará sáik goríyore faiyé de notija iín mutabek saádde óite gile Bormaye sai siti zani fúniyore genocide goríbar moksód loi Rohingya koumor uore operation solaiyé de. Ehá, zedún NGO ókkol, INGO ókkol asé, itará fúañti fúañti research goijjé de no, itará alok alok zar zargín tete report ókkol banaiyé de híinore saádde, ahérottú saádde óite gile iín Rohingya koumor uore genocide goríbar moksód loiyóre goijjé. Arekká da hotá, Bormaye ARSA re sáf goríbolla buliyóre operation goijjé de, ar híinor juab diyé de, eén hoiyóre Bormar torfottún mamela yiánore haçibólla kucíc goijjé, yiáno de sóiyi no. Kiyólla hoilé Bormar ziín wokil ókkol asé, itará military ye nizor report ókkol niyalai, ziín Bormar wokil ókkole ICJ court or mazé tuillé de report asé, iín beggín tarár nizor military ye ziín report ókkol diyé, ar military uñsol tokkar zimmadar ókkolor torfottún boyan ókkol diyé de híinor dá military ziín niki faingoré de media ókkol asé de itarár torfottún daháiye de híinore loi aiyóre court or mazé daháiye de yíanolla buliyóre yián mozbuti no, eén hoiyóre yó Gambiyar torfottún weapon goijjé. Baade ziín héndilla information ókkol Bormar torfottún diyé, iín direct military r átor nise asé de héndilla public, military, baade media ar NGO ziín asé, iín military ye zendilla banaito hoiyé, hé mutabek banaiyé de yíanolla buliyóre, yiánore sai siti sóiyi faisala court or torfottún gorá foribó, eén hoiyóre yó hoiyé. ARSA re elzam lagaiyóre tará zibá niki hoór, yiánor mazé hás gorí duniyar mazé honóggua maincór zákore ar uggúa zake zodi maitto giyé goddé gile moribár somot honó ekzone no, honó ekzone át théng lare de, héndilla ARSA yó wafes juab diyé de, héndilla yó dahá giyé, eén hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ehá, Bormar military ye ínore hótom no goré, ínore tará tiya goráy, ar uggúa party zibá Mog bagi hoó, ibáye Rohingya koumor uore genocide zibá niki age lóti ór, ibáre lagatar ódode dóriyóre ai gorát asé. Héndilla Rohingya koumor murubbi, baade elomdar, baade ziín héndilla zanafuna sodor ókkol asé, ínore dóri dóriyóre lizar goi, baade 360 zon foijjonto Mog bagiye Budidongore kobza goronor baade ziín matawala Rohingya asé, itaráre loigiyé goi hoódde yíanore yó zana giyé. Ehá ziín ziyólor mazé lizai, hás goríyóre héndilla gangor fara ókkolottún, baade town ókkolottún, ziín Bormar military ye goittó, híinore Mog bagiye goijjé, Mog bagiye hoódde tuáñra military re information ókkol dór, héndilla elzam lagaiyóre loigiyé hoódde yíanore yó zana giyé. Ar report híinore saádde óite gile, ziín dóri loigiyé goi 2024 February 12 tarík lótiyóre, héndilla aij foijjonto 361 zon foijjonto Mog bagiye dóri loigiyé goi, héçe bútottún 87 zon foijjonto ziyán Butidongor 5 lombor yekku asé, yiánottún 135 zon Seyin Piyen ziyán niki asé, yiánottún baade Yongcong ziyán niki asé, yiánottún 95 zon, baade Thombazar hoóde yiánottún 44 zon, ar héndilla dóri loi zailé goiyó, tarár femiliye hoçé loigiyé, honnót raikké, ki kes loiyóre, taráre hotodin sáza diyé, inor babote edda Mog bagiye héndilla tarár femilire zanai node, bos legiyé dó hoi fare, ar hoçé raikké, ziañta asé né naki mori giyé goi, yián odda tarár femilir torfottún hóbor no fade, yiánolla buliyóre beca beci sintar mare asé de, yiánor yó dahá asé. Ehá, ziín Butidongor mare héndilla Mog bagiye furan Rohingyar mosjid, modorosa ziín asé, inor yó saf goriyóre bicái feledde, yiánor yó dahá zar, héndilla ziín Butidongor Nicong Gongsuwe ziyán niki asé, yiánottún mosjid ókkol saf goriyóre báñgi feler hoódde, yiánor yó hóbor mutabek zana giyé, Januarir 26 tarikká binna Butidongor Nicong Gongsuwe ziyán niki asé, yiánot héndilla beci deri foijjonto asé de mosjid dhoóñr diyán ar cúñço mosjid sairgán Mog bagi ziín asé, itará hóraf Mog ókkol loi miliyóre saf gorí báñgi, ziín gas gusala ókkol, thoin ókkol, baade doroza, kirkiri ziín asé, kessú no táke fán añçaiyóre lizar goi hoódde, yiánor yó zana giyé, ar zaga bozaga Ruáingga koumor fara ókkol báñgi Mog ókkol aní di Ruáingga ókkolóre górottún baáir gorí bañcá táibolla buliyóre mojbur gorér. Ar kessú eçe táki no fari Bangladecór mare dárgoi, ar Bangladecót dáileyó rasta gorí de dihín Mog bagiye thiañ loiyóre. Zen taráttu thiañ nái, ítara honómikká zai no farer, ítarare lagatar Mog bagiye zulúm ottasari ókkol gorér hoódde yiánor yó zana giyé. Ehá héndilla Arkanor bútore baki asé de Ruáingga híinoré héndilla zulúm gorédde gorér, ziín jenosaidóttun nizor jan basaiyóre Bangladecót sára loiyé de, e Ruáingga iínor yó Mog bagiye dhoilla bodhoilla torika loiyóre hótom goríbolla kucíc ókkol gorér, yáto male dóle nuksani goríbolla yó kucíc gorédde yiánoré dahá zar. Ar héndilla tarár hók ruzu no báfe fán Ruáingga koumor bútore fózzat bazai dibolla yó héndilla Mog bagir lobi thim asé de itarár torfóttuno kucíc ókkol gorédde yiánor yó dahá zar. Ar Bangladecór ziín Ruáingga ókkol asé de kemp ókkol asé, iínor mare héndilla Mog bagir lobi thim ókkol golai diyé, ítarare beca beci thiañ diyóre Ruáingga ókkolóre nuksan foóñsaibolla kucíc ókkol gorér, fúañti fúañti héndilla oinno zati ókkolóre estemal gorédde yiánor yó hóbor mutabek zana giyé goto Januarir 24 tarikká uggúa Sakma zibáre Mog bagiye beca beci thiañ diyóre héndilla Bangladecór kemor mare de feçái oin dórai diya baiye hoódde yiánor yó zana giyé. Ar zibá niki Sakma asé, ítare dóijje, dóijje de héçe kemor mare íte duibar foijjonto átiyar solaiyé de yiánoré malumat fonor baade íte kem cúllor mare yiántu age oin dóijje de yiánor mare yó íte dórai diyé buli hoi, íte nize baze ekerar goijjé de yiánor yó zana giyé. Ar zibá niki Samma asé, ítar boyan mutabek ítare Mog bagiye beca beci thiañ ókkol diyóre kemor mare endilla oin dórai dibolla buliyóre tare hoiyé de yiánolla te oin dórai diyé. Eén hoiyóre Ruáingga ókkolóre hoiyé de yiánor yó zana giyé. Ehá iínoré thempiyan gorí ulda goríyoré ziín Mog bagir lobi midiya ókkol asé, ítara hoódde kemor mare uggúa Sakma zibár matá hora fol endilla Buddhist dormor puedor mare atikka Bangladecór eçake zaiyóre faraiyé goi, éçe bútore ziín ARSAr manúic ókkol asé, ítara dóriyóre baijjai baijjai kemor mare oin dórai dibolla Mog bagiye mojbur gorí de feçáiye de, endilla hoibólla baijja baijjaiyóre ekerar gorá baiyé, en hoiyóre Mogor midiya ókkolor torfóttun hoódde yíanoré yó zana zar, aró Mogor midiyaye hoódde e Sakma zibá niki dóijje, íte honó átiyar dóre de guruf loiyóre taalukat nái, íte gom matá hóraf, ítare hoikká hoikká zagói de boóut din tuai taiyóre endilla ana foré. Endilla hoiyóre Mogor torfóttun hoódde dahá za. Endilla kemor mare aró beca beci dalal ókkol ziíne Mog bagittún tablet ókkol aní kemor mare yut ókkolóre borbad dede asé, fúañti fúañti ARSAre hótom goríbolla buli hoi Ruáingar átiyar dóijje de itaráre kempen gorédde endilla yó dahá zar. Dhoilla bodhoilla gem ókkol Mog bagiye Ruáinga koum cántit no táke fán, lagatar endilla konfiuconor mare táke fán, ziín niki politikal thim ókkol, lobi thim ókkol asé, itarar torfóttun kucíc ókkol gorér. Ar Bormaye Ruáinga koumoré Bangali hoór, Moge yó Ruáinga koumoré Bangali hoór, yíanolla buliyóre Bangladecór torfóttun endilla Bormar decítta húdunoré Bangali hoódde híanoré añára total rijek gorí, ar endilla arekkada decór uore elzam lagadde yíanoré añára honóttommare kobul nogorí, nizor goltiré luwaibólla buliyóre ar zonor uore dábba lagadde yían sóiyi ekkada kanuni ham noó, en hoiyóre Bangladecór torfóttun kanuni torika loiyóre duniyar muntu elan goijjé dé yíanoré yó zanai. Añára Ruáingar hóbor gén saiyó dé yíanolla buliyóre beca beci cukuriya. Lagatar muntu saitó mone hoódde digile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaitó mone hoódde digile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.